Takhurok bukhurok nok bai taisa kok thaisa salai ma phaikha. Kok khe ma hai se jolijaknai kok. Chini Bubagrano aswk khe sonman ridiya, borom ridiya. Gomoti district ni DM Torit Kanti Chakma bo chini Bubagrano kisa phano sonman ridiya, lachima sincha khaikha. Bubagra bo bai aswk khe malaina thangmani call bo khaikha, call bo receive khaiya. Je Gomoti district o onek program wng tongkha, o program twiwi bo bai salaina bagwi thangmani je Bubagrano dam riya kisa phano, bo se sak sak dam torjagwi tongo. Home Minister hindi, Rajya Montri hindi, Narendra Modi hindi, borok se call khaio, call receive khaio, hwnkhe malaina thangkhe malaio. Bo hinkhe DM, DM se aswk khe torjagwi tongkha, chini Bubagra bai malaiya. O kokno khanawi onek jolisukha. Tabuk sir press meet ni khuktwi khana naidi, bo aswk khe jolijakha chini Bubagrano sonman riyani bagwi sir press meet Debbarma bo aswk khe jolijakha bini khuktwi khana naidi. Facebook live o ma phaikha. Phung kaham ya, phung ekdom hamliya. Tamo hindi miya honi hoite muktwi thaya matha kharap chamani hai se. Norok saimana je miya lai thangnai horo chini ha Bubagra Gomotini district bai malaina thangmani malaiya bo chini ha Bubagrano kiphil rohormani. Abono nugwi emon khe matha kharap chakha, thwimaliya hai se miya horo. So aboni bagwino tini Facebook live ma phaikha je amo hai bororokno kisa chwng jobab rina nango hai se. Mo hai borokno jodi siring siring khe nila khe khnai tongkhai chini dophani bagwi belai khe chaya, chini dophani bagwi belai se bini attitude. Ang sana muchungma khai je Torit Kanti Chakma bo khoroksa chini borokni, chini borokno naikolnai khoroksa muni se bo muni, public servant. Abono muni hino hai se. Chini Kokborok bai khai, English bai khai public servant, chini Kokborok bai khai buino naikolnai muni. Abo hai ta. Bini je tongmung miya je khlaikha, saimaya bo hai borok, kintu bini life ni bo jotoni sai big mistake khaikha hai se. Bini life ni jotoni sai bo kotor mistake khaikha. Ang sana muchungma khai, je jaga chini India ni Prime Minister, chini Narendra Modi ji, bo chini Bubagra bai malaio. Tei chini India ni Home Minister Amit Shah ji, bo malaio Bubagra bai. Tei chini state ni chini CM Manik Saha ji, bo chini Bubagra bai kaham khe malaio. Nwng Tarun Kanti Chakma, nwng le boroni wngkha aswk, bo ha sakani nwng? Nwng Tripura rajyoni wngkha na? Phunuknai nono chwng hai se. Nwng Bubagra tei Bubagrani warriors YTF rokno nwng siniya kho hai se. Nwng miya tamo, nini aro Bubagra thamani Bubagra nono ek mas ni hoite try khai tongo, nwng malaina bagwi, nwng kok sana bagwi. Nwng kuno respond riya. Abono nini jotoni sai big mistake. Ang sao si. Nwng jodi Kokborok bujiya khe, nini office o Tiprasa rok tongna, ani Facebook ni live o ang kok tamo kok sa, nwng Kokborok bai khna riwi, ephe nono bujok sana wng thuna si. Ang tini saima khamu Bangla bai, saima khamu Hindi bai, English bai. Ang Tiprasa, ang Kokborok bai sanai, hai si. Ang sana muchungma khe nwng miya gate nongkhorya. Chwng YTF rok Bangladesh border thangwi se Bangladesh border swbainani DM chwng nono phunugwi rinai, chini phan phunugwi rinai hai si. Bubagra malai kari tubunai hai si. Bo aphuru jobab ma rinai. Gumoti o kwbangma problem wng tongo, o problem ni nwng respond riya, Bubagra malaiya. Bubagra to nijini personal ni bagwi nini nwng bai malai thangya. Tam bagwi nwng tini aswk nini attitude phunukha, aboni jobab YTF rinai. To